Ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu bonso mu dina dia Kristo Yesu Mukelenge wetu. Amen. Ne disanka bua kupetangana kabidi lelu bu mutuakamana kupunga bua kutendelela Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba. Tshikondo tshiutuleja mpala wa Masiya. Yesu Eyo bana ba Nzambi, bu mutuakamba ne disanka bua kupetangana lelu, ndi nujingila bonso bua tshidimu tshilenga. Dianyi ndi muambi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishonyi idi babikila ne Presbyterien. Tuakapunga bua kutendela muakulu wetu wa Tshiluba. Miaba yonso inu nuikalangana, matenga a maloba anayi butudi nabu mbua kala kuteleja mianda mimpe ya Nzambi mu muakulu wetu. Nunku katuena ne malu a bungi a kuakula, bualu butudi nabu mu mutshima mu Kongo mujima budi anu bua se, tudi baluishibue, batubunda kudi ditunga dikese kadi munyima muadi mudi matunga manene, basua anu bua ne, bantu tshitupa tshia buloba tshimue. Mu kubalula kua mikanda, tshivua babikila nansha ne Etat independant du Congo katshiakadi ku tshibangidilu nanku nansha. Leopold pakangatayi pakayayi mu tshipangu tshinene tshidi babikila Conference de Berlin, koku aku wakaya kufila dina diakabangabu nadi didi babikila mu français Association Internationale du Congo. Nunku wa tshi Kongo wetu wakadi mufidibue mu tshipangu atshi bu ne ng'association mu mu tshisumbu kampanda tshienjibua international tshidi buloba bujima basue kubuelamu badi babuela. Ke bualu kayi mvita eyi tshintu etshi tshiakadi tshiteka muntu ne muntu ne kanda ka, ka, katupa ka buloba muntu ne muntu kandi katupa ka buloba. Nunku pakadi batatu betu ne bakaku betu bakuluangana mvita mikole bu mudi ba Lumumba ne bakuabo Nunku kabena basue kulekela bualu abu to. Nunku mu tshikondo etshi Nzambi wakututumina muntu utudi tufuanyikija bu munakatamba kuamba kabidi bu Nehemiya, yeye usua kupatula bana ba Kongo mu bupika budi bashala batukuata batushima bua ne tudi ne dipanda, kadi bikale batuluisha mvita eyi ya kuonso aku kale. Ke bualu kayi tutuamba ne munyima muetu bonso tudi munyima mua Felix Antoine Tshisekedi, mukalenge wa ditunga, mukalenge wetu. Nunku ne badi basue kutushipa batushipe tuetu bonso bena Kongo ke bashishe kuanta ditunga dia buloba buetu. Au malu adi atutonda mu mutshima anutonde miaba yonso. Bukuata nshingu bukuata bukuata nshingu anyi bukuata nshingu bukuata mutu. Nunku a malu atudi nawu adi atutonda mu mitshima yetu. Nunku katuena meyi ya bungi Tulombayi Nzambi nunku ne tubale Diyi dia Nzambi. Tatu Nzambi wetu, katuena malu a bungi atudi mua kuakula lelu eu. Tumanya bimpe bualu budi bututonda budi anu bualu bua ku esete. Nunku budi butatshisha mukelenge wetu wa ditunga bualu bua yeye kena muakane ditalala pikala tshitupa tshimue tshia buloba tshikale tshisama. Nunku tudi munyima muandi. Tutulombele masalayi etu Nzambi wetu bua wewe ubalame mvita eyi tuyitshimuna mwana wa mwene kongo yonso butuku ne munyima ya bionso itu itukalangana twambani bua ditunga dietu nansha katupa ka buloba bumue kena mua kuya nunku kangula mitshima yetu tumvu diyi diebe dia mu mukanda webe tutukulomba nunku mu dina dia tatu dia muana dia nyuma musambi amen bana betu netubale diyi mu mukanda wa wa Filipoyo dans le livre de Philippiens chapitre 3 verset 13 à 14. Nku ndi mbala mu dina dia Kristo. Bana betu, tshiena ndibala bu muntu wakamana kubukuata, kadi ndi ngenza bualu bumue, pandi mpua muoyo bua malu a ku nyima, pandi ndombelela ku malu adi kumpala. Mu mvese wa dikumi ne muinayi, ndi ntshinta bua kufika ku ndekelu wa njila bua kuangata bukenji bua dibikila dia malu dia Nzambi mu Kilisto Yesu. Au mushindu udibi mu Kilisto Yesu. Nunku mu Mfalanse badi baluka ne frère, je ne pense pas l'avoir saisi, mais je l'ai j'ai fait une chose, oubliant ce qui est derrière et me portant vers ce qui est devant. Je presse vers le but pour remporter le prix de l'appel céleste de Dieu en Jésus-Christ. Diyi dia Yehowa mu dina dia Kristo. Amen. Nunku netuimbe musambu wa bantu bonso kumpala kua kumvua bujinguludi bua diyi dia Nzambi. Netumvua musambu wa bantu bonso udi nomba 64 mutupi wa ditalala. Mutupi wa ditalala mulami wetu muakane wakatusungila mu njuku mutatu ne mu midima Tshina malu mabi kayi pawandama buma nebe mulunda wa shendelele wakasamba mumandilu wanakadi kelame wakangisha bikumbane sama bikole wakandi mondapi wanyi. Lupandu lua kulua kundi tshisokome mu tshibiku tshiwakaku longoluela mulunda wanyi wa bushwa wakumusha bundu bwanyi nebo bwa kanzakaja dinaje bengi sanka kwena dina dikwabo munkatshi mua bafukibue bubiebe Yesu Kilisto diakamumu shila lufu nentambeku uditudisha diakamumu Nshila lufu nentambe kuditumbisha. Eyo bana ba Nzambi tuakubala mu muabu udi ne ndi ntshinta bua kufika ku nshikidilu anyi ku ndekelu wa njila bua kuangata bukenji bua dibikila dia malu dia Nzambi mu Kilisto Yesu. Ndi ntshinta mu Mfulansa balua kuamba ne Je presse vers le but pour remporter le prix de l'appel céleste de Dieu en Jésus-Christ. Bana ba Nzambi, tudi bamanye bimpe bua ne padi bantu nana tufile tshilejilu tshia bana ba ndundu anyi badi benza manaya ya mishindu kayi yonso padibu baya mu tshialu kipatshila kabu kadi amu nkane tuetu tuya toboja ndundu anyi batu tumona nansha bu mudi eh, baluanganyi ba mvita kipatshila kadi amu kane tuetu meme ngangata tshikopo nunku muntu yonso udi ne kipatshila muinshi mua diulu ne diba nunku tuakuamba ne tuakadi ne lutatu lua biamu kadi tshidimu etshi tshipiatshipia paditshi tshibanga too ne ku ngondo wa kumudilu eu kayi muanji kujika tutshidi anu mu tshidimu tshipiatshipia diyi edi diakadi dilongolola dia dituku dia kumudilu dia tshidimu nakuamba too ne pangadifikisha kudi bana ba nzambi diyi diakadi nzambi mutupeshe bua mu tshikondo etshi Nunku ndukupiana kabidi mmona bua ne tshikondo tshituakadi bamane kushala lumingu anyi ngondo wa dikumi muibidi wa tshidimu tshiashadi etshi, nangana tukadi muladilu wa dituku dia kumudilu dia tshidimu tshipiatshipia. Bantu bonso nakumona bakadi ni nkunshinga badi badila bakuabu bamba no katuena ne tshiakudia bakuabu no katuena nunku. Muntu yonso wakadi ne ditekemena dia kubuela mu tshidimu tshipiatshipia. Nunku mu meji anyi nakulu kuamba ne kadi mene bonso buetu tudi amu tudila bua ne tubuele mu tshidimu tshipiatshipia. Pangakulu kubala mu mukanda eu ndikuamba ne kadi kipatshila mene ka kubuela mu tshidimu tshipiatshipia kadi tshinyi? Tuakumana kubuelamu. Nunku diyi ditudi nadi lelu ndia kuela muntu yonso dikonka mu nzubu muebe muudi, muaba wonso uudi, udi wa ne, kipatshila kebe mu tshidimu etshi kadi tshinyi? Kipatshila kebe mu tshidimu etshi kadi tshinyi? Votre objectif pour cette année nouvelle de 2025. Quel est votre objectif? Kipatshila kebe menemene kadi tshinyi? Tudi tumona muntu yonso padi wenza bualu udi ne kipatshila. Kakuena muntu udi mua kuenza bualu kayi ne kipatshila nansha. Kakuena muntu udi ujinga bua kuya ku muaba kayi ne kipatshila nansha. Bualu bua ku mudilu nansha mu nzubu padi upangadika bua ne ndi musue kuenza bualu kampanda, dikonko dia ku mudilu kipatshila menemene kanyi kadi tshinyi? Tudi bamanye bimpe tuanji kupena bu mudi malu a ku Kongo kuetu. Mukelenge wa ditunga bua tshidimu etshi tshipiatshipia nansha kutuaja matuku onso avua mashala nansha wenza malu makuabu kayi tuakumvuana mukana muandi wamba ne kipatshila kende ngane ditalala dikala munda mua ditunga. Kipatshila ka Tshilombo wa Tshisekedi Felix mukalenge wetu mukalenge wanyi mukalenge webe ngane ditunga didi ulombola dikala ne ditalala aku nkipatshila bua mu tshidimu etshi nunku kuena muana wa muena Kongo nansha umue udi kayi mumanye bualu kipatshila ketu ngane tuetu kabatunyengi ditunga dietu kipatshila ketu nka tuikale mu ditalala Kipatshila ketu nka kutua Mukelenge wetu mpanda ku mikolo, mbua ne yeye akumbaje dibikila diakamubikilabu nadi. Ndi ntshinta bua kufika ku ndekelu wa njila bua kuangata bukenji bua dibikila dia malu dia Nzambi mu Kilisto Yesu. Yeye udi ne dibikila. Tubamanye bu bualu bua Nzambi tudi ne dibikila. Muntu yonso, ni mbambi ba Nzambi, ni mba munganga, muntu yonso mudimu wonso udi wenza udi ne dibikila diawu. Muntu kena wenza anu mudimu wenza patupu nansha. Bulelela nansha patuya ku mudimu, ki ndi ne ditekemena dia ne kipatshila kanyi mbua meme mfutshibue. Kadi nansha wewe udi ufutshibua, kadi mudimu webe, mission yebe nya kukumbaja tshidibu bakupeshela mudimu awu. Nunku bana betu, mu tshidimu etshi tshipiatshipia tutumona ba bungi kipatshila kabu nka kuyila bakuabu mu bitungu. Batutumona nansha badibikila ne ba opposant bu mudi bikololo biyayi bikungula muabu di bintu bibolesa to ne tuetu bambi ba Nzambi badi baluate mizabi nunku ba bungi tutuikayi kipatshila ketu nka kuyila to ne mulombodi wa ditunga kumuyila mu bipangu. Umona muntu wimana kumpala nunku, nansha padi uyisha umona amu ne bidi uyisha ebi mbifuma mu mutu muende, kena utangila diyi dia Nzambi mudidi diamba. Paulo udi utuyisha, udi wamba ne, yeye kipatshila kende muakabikidibuaye mu mudimu eu mbua yeye kuya kumpala mbua kupeta tshifulu tshia butumbi. Abu ntshifulu tshitudi batekemene dituku adi. Kadi kipatshila ka mu mudimu wandi muinshi mua diulu ne diba nkakadi ka kufikisha lumu luimpe lua Yesu Kristo ku bisamba bia bakuabo, bisamba bia bende. Nunku wewe tatu, wewe mamu, abu udi musomba diele dikonga ne kipatshila kebe pavudila mu Nzambi bua ne Nzambi wetu, Nzambi wanyi amfikishe mu tshidimu tshipiatshipia. Dikonga die dilualu kuudi difuma kudi muambi kapumbu ne Kipatshila kebe menemene mu tshidimu etshi kadi tshinyi? Kipatshila nkebe nkakuila bantu mu bitungu anyi? Wewe tatu, kipatshila kebe menemene bua diku diebe kadi tshinyi? Wewe mamu, kipatshila kebe bua diku diebe mene kadi tshinyi? Wewe mulunda, kipatshila kebe kudi balunda bebe kadi tshinyi? Wewe muanetu, mu mudimu uudi wenza, biwikale ministre, biwikale ni directeur, muaba kayi wonso uudi, kipatshila kebe menemene mene mu mudimu udi wenza kadi tshinyi? Nunku dikonka dietu mbua ne, tshidimu etshi tshipiatshipia, pawasomba udiele dikonko wamba ne, Muambi wa kututuadila dikonka didi diamba ne, kipatshila kebe mu tshidimu etshi tshipiatshipia kadi tshinyi? Mbimpe umanye kipatshila kebe. Biwikala kuena mumanye kipatshila ka mudimu webe anyi ka muoyo udi Nzambi mukupeshe, nunku bualu kayi tudi mene ne muoyo wa buloba ebu? Sipatuayi mu dilongesha dinene ne dikese. Kipatshila kadi Nzambi mumpeshe muoyo wa buloba mbua tshinyi? Kipatshila kadi Nzambi mukupeshe muoyo wa buloba mbua tshinyi? Mbua tuetu kutumbisha Nzambi mu matuku onso a muoyo wetu. Adi ndilongesha dinene ne ndikese. Kutumbisha Nzambi mu malu mimpe. Kutumbisha Nzambi mu malu onso a muoyo wetu. Bualu bua Nzambi kuena umumona. Tumbisha Nzambi mu badi umona ne mesu. Kipatshila kebe menemene kadi tshinyi bua mu tshikondo etshi? Edi ndiyi dituakadi nadi mbua ne muntu yonso amanye bua ne mu tshidimu etshi tshipiatshipia kipatshila kanyi mu ditabuja kadi tshinyi? Nka kutumbisha Nzambi matuku onso a muoyo wetu. Nunku tupue muoyo malu akamana kupita kunyima. Muena nkelesu kena mua kala anu malu akapita kale nansha pinukale nukokangana anyi nuenze bualu kampanda upingana anu malu a kunyima. Tuye ne malu adi kumpala bua tuetu tupete tshifulu tshia butumbi mbua ne ni mu nzubu yetu malu aye kumpala katuena kabidi tupingana mu malu a kunyima nansha. Kipatshila kadi tshinyi mbua tudi nditekemena mu mateta mateta adi kua bungi tangila mudi batuluisha baluishe dituku dietu, ditunga dietu. Nunku baluishe mukalenge wetu mbua kikadi ne ditalala nansha. Kipatshila ketu mbua tukale ne ditalala mu buobumue, mbua kudiundadiunda kuimpe mu matuku adi alua kumpala. Aka nkipatshila ketu ka muena nkristo mbua kuenza malu mimpe adi atumbisha Nzambi. Kipatshila ketu mbua kutumbisha Nzambi matuku onso a muoyo wetu. Nunku patudi tumutumbisha nansha mu nzubu yetu, tutu tumutumbisha mu mushindu utu tuenze kuenza kua malu mu midimu yetu, tumbisha Nzambi. Aku nkipatshila ketu bua kusankisha bakuabu ne kusankisha kabidi Nzambi. Diyi edi dinukoleshe, dinusankishe. Nunku tshimpa muoyo bua kuamba tangila kipatshila ka masalayi kadi nka kulama bantu ne kulama bintu biabu. Kipatshila ka masalayi bua tshidimu etshi kadi kamba ne tuetu kabangatshi nansha katupa ka buloba kamue. Nanku muntu ne muntu udi mumanye kipatshila kende muinshi mua diulu ne diba, nangananga kipatshila mu tshidimu etshi tshipiatshipia tshituvua tudila tuambila Nzambi ne Nzambi wetu tupeshaku muoyo mupiamupia munda mua tshidimu etshi. Diye dinusankishe, dinukoleshe mu dina dia Kristo Yesu Mukalenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tutukusakidila bualu bua udi Nzambi muimpe. Buimpe buebe mbualu bua wakutula mu tshidimu tshishale, wakutubueja mu tshidimu tshipiatshipia. Udi utuyisha bua ne muntu ne muntu amanye bua ne kipatshila mu tshidimu tshipiatshipia mene kadi tshinyi mu nzubu muebe, kipatshila kebe kadi tshinyi mu kuenda kuebe, mu mudimu webe, bua ditunga dietu mene dia Kongo. Udi wela meji kayi kipatshila kebe mene kadi tshinyi? Tumanye bimpe ne kipatshila ka Mukalenge nkane ditunga diandi didi ulombola dikale ne ditalala, bua ne baluishi kabamanyi mua kubuela. Nunku bua bualu ebu butudi nabu mbua kumutua mpanda ku mikolo mu milombu yetu, mu muaba udi mu meji adi wele tuetu butudi nabu mbua kumutua mpanda ku mikolo, bualu bua badi bamuluisha badi ba bungi. Pamona bu tshisumbu tshia bantu ditunga, bantu bikala mu nyuma wa mukelenge wabu, nunku bena lukuna nebikale ne buowa. Tuasakidila Tatu, umulame, ulame ne ba mu nzubu muandi. Tutulombele masalayi etu diba edi atumike ne aba bonso bakupingaja mioyo yabo mu mpata wa mvita. Nunku bu tshidi muami udi mufue Nzambi wetu, tudi tumulombela tuambe ne muoyo wandikisha mu ditala muaba wonso udi bansanto bebe, bualu bua yeye wakufuila ditunga ne aba bonso badi bafua kabidi bu yeye. Nunku tutubashe munda mua tshianza ya bulama nzubu yabo ne bakaji ba mu lufuila ne bana ba nshi badi mushi. Tulombela badi mu mpitadi badi batumikemu, amba di dia bunzambi webu bikale disanga. Tulombela bambi ba Nzambi miaba idi bunzambi wetu, kangulu lungenyi luabo bamone mua kuyisha bantu bebe. Tuasakidila Tatu, nansha bantu kayi bonso, balongeshi, bamunganga, bantu kayi bonso badi benza mudimu wa kusungila ne kulama bantu bebe bikale munda mua tshianza tshiebe. Tuasakidila Tatu, itabujaku dibenesha dietu. Katata kudiye udi mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Mukalenge wetu Yesu Kilisto kuikala butumbi ne bunemu bikondo bionso letu ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Kunyemena panakupiga wewe Yepowa dibue dianyi Yepowa mabuanyi Zambi kule to Zambi kundekedi to Wewe undame Iwe iwe undame Uzoko kaneluse Mutshima kukankinasha udi ne mukusambi ne mukulami muimpe palua malu makole. O Nzambi, Nzambi kuyi kule to. O Nzambi, Nzambi.